God is good. And all the time, God is great. And every day. Praise the Lord. If I feel like it's feel free to worship with us. So Mr. Masani Lava was such a Masani Umai. I know it's a banquet, but you know, such a Uma, such a Umale to such a support if you fear, but see my eye. Lue may no alone for from the other tour. That's oil and air. Fiafio and so a minute.
What you
La manoa ma le whaloano, pa ia o le tātou mawhitanga, miti whafoe, sunga i whawhengainga mwhatua, Aleluia, natu le la, ai mai le solo le poa tātou wa o tus pa ia, mate taifono, ta ele mo va mika, ngata foi leo le sui taifono, pa manu peniata la toa, ia pa pia sui o le tātou poa tātou wa o tus pa ia, ame le asfat pati, le fiafi, ngata foi lea, Aleluia, o le presidente o tātou wa o tus pa ia, Aleluia, sunga ia soalo, Tangaloa, Lilo Yosefo, Fabiel Tato Business, Melecha, le sunga ia Pila Usu, Aleluia, suyo por Tato wa tuspa ia. Ia le atua ne fiafi. Aile I whaafelo ia le Tato maftanga. Ile ne fiafi. Te manatu le ne fiafi o lea la anga I mai le solo le Tato au whaau. Ile nei tausanga lua o lua lima. O e umawhai o na whai wina lo lato tau mawhainga. Ile tato lau mua. Ia por tato wa onga whawhai au au kilangi. Ia ma New Zealand. Ia ma au se tālia. So se mea lava. Ma ua lunga lava le vi inga o le atua. Ia le li. Wha mole mole. Ia vi ia le atua. A whai fo e te pati. A whai fo e te wala au. La sunga al whawhengainga kupa ma whaletua. Ia na ia le li. A whai fo e te pati. Pati ono le fia fia. A whai fo e te alanga. Alanga ono le fia fia. Vi ia le li. Se yo olo tai ile solo le nai ma fine ia lo ngalue ia ona saulo le tato solo natu a malama fo ne fiafie va vi fo tato po yo va vi fo ile malulu ia natu atu fo ile komiti fa foi ia le ngata fo le sunga fa fengai ngam faltua ia le li Ja, me le to me spat pate vi ai le tua. Yeleli. Alleluia. O le ala fa nga ina le temi le su yel por kalame o le ala fa ta lofa. Ya tau le ya mo le temi le yel va nga le. Ile suafa mamalu le tua tamale alo male nganga pa ia. O te whawheloai ma o whaatalofa I le mawhitanga ua sau. Whaatalofa I le taifono le tatou wa onga tuspa ia ma whaltua. Whaatalofa I le sui taitai ia le ngata fo I leo le komiti whaafoe o le tatou matanga luenga I New Zealand nei ua mawhai o le tatou mafuta le nea fiafsi. Whawheloai fo I susunga I whawhiangainga ma whaletua o nisi fata fai taulanga o mawhai tatou mafuta le nea fiafi ona o le moli mawina o le wha moe moe o le tatou wa onga tuspa ia vi ia le atua whatalofa I au auna le atua mawhaletua whatalofa I ainga o le au whaau o o mai masani o e o mawhai tatou mafuta le nea fiafi tatou te fia whatasi Aleluia whaafira iatu le suafa Yesu Mawalunga la whatalofa le tatou whailaunga whapitoa nei wha moe moe. Aleluia le tatou taifono ia por tatou tamā taitai. Sunga le taitai a ta ele moa vai mika. Ia o ia le whailaunga whapitoa nei wha moe moe le asa. Whaafira iatu I le suafa Yesu. Tatou li ma le tatou whaola. Ia avelo saupati o lea la ngā solo mai le solo le tatou au whao. I le nei tausanga lua o lua lima. Bi I ai le atua. O I lātou nei o mawhai o na whaawina, mawhai wina lātou tau mawhainga. Hallelujah. I le certificate in biblical studies. Hallelujah. Awa, ready lo tātou tia. La lo atu tātou. Hallelujah.
Anae Atiae Mercy Seat Assemblies of God, Lower Hutt, New Zealand. Lalotoa, La Sella, Rock of Salvation, AOG, Melbourne, Australia. Lalotoa Mays, Jehovah Jireh Christian Church, Melbourne, Australia. Hallelujah. Mangalongo Leone Gateway International Ministry, Auckland, New Zealand. Masoe Yoasa Aukilani Community Church, Auckland, New Zealand. Peseta Tongisia Lopeti Invercargill Samoan Assemblies of God, Southland, New Zealand. Saitofinga Epenesa Eventeo Samoan Assemblies of God, Auckland, New Zealand. Simolo Ioane Mercy Seat, AOG Lower Hutt, New Zealand. Swanee James Aukilani Community Church, Auckland, New Zealand. Tawai Telesia Gleneden Samoan Assemblies of God, Auckland, New Zealand. Toiva Louis Mercy Seat, AOG Lower Hutt, New Zealand. Baifanga Sangato Otara Samoan Assemblies of God, Auckland, New Zealand. Ni ia le atua. Hallelujah. Oi la tau nei. O fai ona fai wina lato tam fainga diploma in biblical studies in nei tausanga lua o lua lima. Josefo Peseta Tom Flexmere Samoan Assemblies of God, Hawke's Bay, New Zealand. You. Lotomau, Bayau, Michigan, Hastings, Samoan Assemblies of God, Hawke's Bay, New Zealand. Patautia, Tafalu, Teru, Unity Rec, Takanini, AOG, Auckland, New Zealand. Officer, Vailua, Unity Rec, Pukekoe, AOG, Auckland, New Zealand. Paipaenga Christina Setu, New Jerusalem Church, Auckland, New Zealand. Buniseata, Rock of Salvation, AOG, Melbourne, Australia.
Winterson, Covey, Rock of Salvation, AOG, Melbourne, Australia. Sefo Samuelu Malo, Gateway International Ministry, Auckland, New Zealand. Dolo Greece Breakthrough Church, Auckland, New Zealand. Ialeli lato ne ua fai wino lato taumafainga Bachelor in Biblical Studies in nei tausanga luo lima. Alapati auwae, God of all grace, Otahu, Auckland, New Zealand. Anitarea Soalo Falanisisi, Otara, Samoan, Assemblies of God, Auckland, New Zealand. Isopo Kereti, Temple of Faith, First Samoan Full Gospel, Pentecostal Church, hallelujah, Stoke Valleys, New Zealand. Leau Balota, Life Changing Ministry Worship Center, Melbourne, Australia. Peniata, Imeleta, Newland, Samoan, Assemblies of God, Wellington, New Zealand. Jerome Netlin, First Samoan, Full Gospel Pentecostal Church, Manureua, Auckland, New Zealand. Tawai Ngalu Malemana, Teleni, Otara, Samoan, Assemblies of God, Auckland, New Zealand. Taluai lo tato e man tato suyo e wamfayona faiwina ile MA ya mai ya onga lo ongai la to e aloa ia fa pito foi la to ne ya fiafi mal tato fa moe moe haleluya ono le tau mafainga o lo iai i la to ya vi ia le tua master ya o la to ia o faiwina la to tau mafainga ile MA ile nei tau sanga lu o lo lima Luisa vai fale Etepati Kereti Marcelino Namula Ulu, hallelujah. Nele Monga Bui. Laufia amele tu ave stato pati le tua ona ia na amataina o ia foi na fai wina o portus paia na le sa no le tua na ya te tato se manu tato tele mafai lava se me le ava male falo alo tato tu lai fatasi lunga haleluya lauvi inga fai le mataulanga tato pepese fatasi ai avelo tato faftai le tua nei fiafi Hau mana aver tato viinga, na watu le sunga le fonga mtanga luenga, sunga tuliatu,
Siaki Yosefo, haleluia, al faila tu sa tato mtanga luenga, o tato tatalo ni fiafi. Lavi inga, faile mataulanga, o india yo fonga, au fau, femo le faftaile tua, loto saati le tua loa.
Tu mau ia joe lo lava vi inga. Mātou pepese ua mātou vivi. Si ia o mātou leo e si ai fo e o mātou lima. Tau langa whamanu o le vi inga lea i la ufio. Le loto whawhetai ia wao whamoe moenga ua tau nuu. O e lava o le mafua anga o mea umalava. Aua ne ia i mātou le li ie. A o mea mai whaia i le malosi le mawhauwhau. Ia whaia mea mo le vi inga o la ufio. Mātou te tūwha i mawhape atu i le lolo le nei tau sanga ma le savalinga. Ua tau i manu wha moe moenga. E wha maoni a la ufio. A whai e le atina e owa le whale ngā lulu e fua. O a foi fua ngā poto le tangata ma le mawhauwhau. A unoa ma oe whai a fua lava. Ai mātou te whape atu le nei fia fi whaafetai tama. Whaafetai i lo ua lofa. Whaafetai i lo uanga le lei. Whaafetai i mea uma. I le whātua tua e mātou te au aunai. E wha maoni a ua fionga. Pe ui le vai, pe ui le afi. E lea whaina. Aua fōina i whewhewhe i mea o leo langa nei. Aua o oelo mātou atua. Mātou te wha moe mai i a te oi i mea umalava. O lou fina ngalo ua mātou iai nei boho. I le atina ina ma le whalau tele ina o le tala le lehi. O lou fina ngalo na e whalau ina hai mātou. Tu foi ma whape atu le nei boho tama. Ia mātou whaia lou fina ngalo ai leo mātou loto. I le awa o ina, i le tāpena ina o le tangatanga lue. Ia whaia e tusa ma lou fina ngalo. Lau ngā luenga ua e wala uina i mātou. A o mai pēha i mātou. Ia mātou whaia lou fina ngalo ai leo mātou loto. Whawhitai ia wanoa ua mātou o iai. Whawhitai ua tau nuu fo ile nei whamoe moe. O lou levi inga tama. Fio maia ile nei pō. Mafuta ina i mātou e hala i lau mana. Lau whaau unga i mea uma. Fua ngā whai o le awhia whine. Ia whai ma vi inga. Ia whai ma tau langa i hatoe. Ia a veo se whamanuianga mo i mātou uma. Ai whaapitoha mo e. E whaapitoha ia i le whiawhi ma le whamoe moe o le nei weekend. Talo whamanuia le potonga nei na i o mātua te tae. O whawhenga inga ma whalitua. O uso matua whawhine i le tala le lei. Ai maise o ta mama tina o tama mateinea o ongo le nei a onga. Whamanuia la ua whio e mea umu. O a inga fōi ua moli mawina le nei a whiawhi. Aua ne ingalo. Aua ne ingalo i hai mātou. O e lava o le mafua anga o mea uma. Aua nei whaolo vi inga o le mātou talo lea. Mātou te whaato e se atua i fōi le nei a whiawhi. Nei la pela pēa le au nanga o noi mātou. Ai mātou te whapea atu au mai le loto mamau mai le loto fau. Wha mangalo ia i mātou. Sau nia i mātou mo le ola e whapapau. E le whaia mo i mātou le larangi. Au tā penanga mo le whamoe moe le ola e whapapau. Whamanuia le nei pōtu putonga ma o e olo ngā lulue le li e. A wā le whamoe moe o le nei weekend. Tu ina atu ia te oe mea umalau. Tu maulo vi inga. Tu mau le whamanu ma le whanetanga. Lau manuia i lunga le nei pōtu putonga. I lau sua whamamalu Yesu ua mātou ole ua mātou te talo atuai nei. Amen.
Amen. Whaftai la songa le talo tusi mo le tātou talusanga mo lia, tātou alala mai lalo le awa tele ma le whaaloalo te tauai. Ia, lava no maulunga lea o te tuina atu le taifono, tātou wa onga tuspa ia po le taifu le tātou mtanga luenga, ia mo lana saunoanga whaptoa i le neia fiafi, le awa ma le whaaloalo, fa mole tam se tawa ai falava le san ya fa mole mai fole tawa ai fole mai ile sungal tai fono wala sa nuanga fa toa ne fiafi ya mole le mai lenga fa la fonga sua mole se tawa awal mai lenga I fa mole ile sungal tai fa mole ya la tai test 1 2 ya fatalo fatu le fia fil sua fa bar malo o Yesu Kristo tato le imo tato faola taila vano tu mai le fia fa to se fa so fatalo fatu ai le fau ya ai mai se le pa ia wa sao mai dei ya to mai stato pa pati le fia fi hallelujah hallelujah all the theme go forth to serve. Go forth to serve. Mai tu spaia malava e mai le nganga o le tua ia e au ngā fo ia e ao awai e ao aiai e whatonu e whapoto ai ina ia ato atoa o na le lei ei ni tangata o le tua to equip the man of God e saunia o ia mō ngā ruenga le lei umalava ese o tō wala au ngai level ese o tō iei o le certificate o le diploma o le BA o le MA ese level o iei o tō au a onga mo tō whaawina I le nei weekend whaftai le tua o whaawina o tō whaamoemoe atu spa ia au ngai a oa oi oi e a oa iei e whaatonu e equipai tātou e tā pena I oi pena tā ua e se tātou ngā runga e whai, o nisi o tō e whai whiau, o nisi o tō e ti a kono, o nisi o whai a onga, o nisi e pepese, o nisi e tātā e se uma levo. A e awa o ina, a tātou tā leni ma mea lofa, I le upo le li, wha mai au ngā ia oa oi oi mai kuipai oi, e saunia oi mō ngā runga le lei uma. O le ara ngā runga wa wala au oi le tua, wa e sau e kuipai oi, o le upo le tua, e whapena na lava tau so I tātou. Whamai Yesu I le au so ai mai so tangata wharesei o sa tukeo. Tau te sua I tusi. Tau te manatu, tau te mauai le ola e whaavavau. Ao tusi umana e mori mau I a tau. Ao tau sua I le fionga le li. O le loloto lau sua suenga I le fionga le tua. Ai te mauai na Yesu. Ao e sua le li. Ma e sua le fionga o le lei o le melea. Ai fa mai o nai mori mau ia Yesu te maua Yesu o Yesu o ia o le loto mau lalo le ala ia le theme go out to serve o le ale poto o le ale ta mai o le ale anga va o le ale mau lunga lo wa onga when you meet Jesus you're not the same you have a servant heart where sa we serve out but dish out me a lofa le tua wa vatu ya toe e peona e o ida le upo le li so go forth. The more you study about Jesus, the more you study about the Bible, you will come and confront Jesus. O ia o le loto maula, e le taua o la auto, e go forth and serve. A tumu o le upo le ri, o ia te oe le nganga o le au auna, o le nganga leo Yesu Kiriso, e le sau, ina ia au auna mai tangata, efa mai, na sau ina ia au auna. He didn't come to be served, he came to serve. All of us, we are all servants. He is the Lord Jesus Christ, our Lord and our Savior. Oh, maleloto maulalo. Ine yo to au natu ile to e mea lofa.
ai mai se o bea tu atu ele atua. Manuia le aso, manuia le tātou whaunga le weekend o no suafa Yesu. Amen. Toi tu fatasi o au awas pat vi ai le atua ne fiafi. Ya, la latu lama tato por kalame va viai. Ala sauni tato tau maftanga. Fa mole tato au fau tato la mua. Termine tato pese. Fai uma tua pese ngang ko kapenga peton. Ko pe kwar ke mingi. Ya fai uma to pese ko waku loa te kawi man langa ko ai ko mai. Fenga ka ai le pa uma tolunga ya ku loa lale lalo lalo ya ko makalo tato tau maftanga. Au fau sunga le au fau tau sanga mo lo tolu la to uma lava sa a ol pesen ni ya sumai suma me tato la bua fa mo ke ya li ko fi fefe ali ele pati mai mo ila to Australia ya se atul pese ya
watu whamole o le la whaile te talo na whaile o le tau mawhitanga le komiti whaafoe ia whaile siva le ale laumua ia tātou whaasola tu le la ile whamole la whapaia tātou tau mawhitanga le atua whapaia whamame ai wa e fuai whamanuia le atua ia te la tūna tāpena ina whamanuia fōi le mafuanga lau fuai matou sauni e talia e manatuai lo maliu ma lau tu soifua manu malo mai ma atou te whape atu whaftai tele ia vi ia oe whamavau amene amene ala watu lo wawa ma lau whaloalo komiti whaafoe ia alo le tau mawhitanga aleluia ia le li ale lau numero tasi lua tolu ma le whaasunga e whawhiangainga whaamole ia ua tatala foi lava noa mo tou tasi lua tolu wha ia whaasolo atu le tūlai o tasi ma le lua o le tū tauanga vale ia te oe ia a le tū lea ia saule le tū taumatau a le tū tauanga vale i lau numero tolu ma le wha ia lau le sofa i tua o le sunga ia ape whaamole ia lau tai tolu ia whaamole ia a ngai mai loa le lei ala watu lau tau mawhitanga ia a lea e whawhiwhi atu ia le lau mua yo
mo le tu e fiafi o te warawa tu le tuta wa ngavale le numero 5 lau numero 5 ono fitu valu iva ya suma ilo le tuta wa ngavale le wa ufa mole au le numero 2 skulu ma le iva tol skulu tol tasi lau ia so ifo fa mole masunga fa feranga fa mole le alfa pea fa mole lua iva tol skulu tol tasi fa mole tol lua tol tolu fa mole suatu fa mole ya tato tau maftanga fa mole umole tol tolu fa mole so atu le lua ono lua fitu lua balu fa mole le tu mai tu hele tu lai lava vai ngai fa mole babe lava o tou fa mole fa fo mai le tato lisi fa mole tato maftanga lima ono fitu balu iva le tu tau wa vale fa mole umba so atu le mobela le tol tol so atu le ono lo fitu lo balu fa mole awane iba fa mole lo fitu lo balu lo iba tol skulu yang awala watu tu fatasi ya maha ilo la ngau fa mole ya le tu le numero 10 su tasi su lua su tolu su fa ya va per sila ifo numero na ila ula tu la ifa mole se folo su tasi su lua su tolu su fa Tu fatasi wa le fiafi ya tau na pati le tu le fiafi. Haleluya, haleluya. Ia ole ai te mala tau faila o ngatu spaia. E ia ile toli tonunga o le ngatu spaia. Mai fa maoni foi le tu spaia. E ia ile ola e fa babau. E ia ile ola e fa babau. E ia foi o tatou pale. O lo fa tali mai mo i tatou. I lea no fuanga e siliona taua. Ma o le asa me fai, o le asa me te avatu i le lii. E mawhai ei ona e maua le pale. O la mātua whaatau whai whaatino se ai tema e whamatala i nai. Awelo wola. Awelo wola mo ia. E tātou te mauai le ola e whawawau. Whamanuia le lii lau sila sila. Whau foi le lii. Ele a onga tuspaia ne fiafi vi ele tua.
Mas tato pati boleh la mua ni tiafi pakai lava. Ya kalau sia ia sana mu ya la mua jadi pamal mole le tulia so lima su wono su fitu su valu pamal mole su watu pamal mole su lima pamal mole ke taro sana atu molo roto pamal lalu ya ini tato matua ye pamal mole ya la pamal atu su lima su wono su fitu su valu pamal mole le tulia pamal mole babe ya pamal mole su watu fitu le la su lima su wono su fitu su valu pamal mole. Tolu fa, tolu lima, tolu wono, tolu fitu. Itu lea tolu fa, tolu lima, tolu wono, tolu fitu. Ya, famon mole, ya suatu famon mole. Tolu fa, tolu lima, tolu wono, tolu fitu. Fa pele nu mera na mera no la. Ya, bueno, wala awat wai, famon mole. Dia dah kau mau begitu. Tolu wal, tolu fitu le ngata ai, tolu wal, tolu lima paspun. Tolu balu, tolu iwa paspun, mulia telah berkuat di negara yang kami buat. Awak ni faham, anda nak buat. Tolu balu, tolu iwa paspun, buat tu berpacas. Ayah, ayah, dia orang. Kalau boleh suiwa bos puluh botas, suiwa bos puluh botas, ya suatu, awak kalau boleh. Sepuluh iwa. Los sepuluh los botas para mole. Sila I folava i tangata matua lo I tua. Ia tu ia ile avanoa fa mole. Tolu valu tolu iva fas fulu. Tolu valu, tolu iva, fase fulu, fatasi. Famole mole le tato worship team, bima fai nga tasi nga pesi nga se tasi se fatali tali si vai nga leo e tau mafutanga famole mole wava pale fa walo. Vave a tātou e vave fo. Te talo sanga atu wha mole a pe ise matua o ia I pe ise alo na mai. Wha mole pe whai nalo I whai mai stau mafutanga stina ma sta ma wha mole. E a wha pea e whai wha mole. Awa fo ina I poloka ina le tātou laina wha mole. After ya tu worship team, mai mangele, songo whawhengai ngai ya ausu, whawhetua ya Rachel, ia mo tātou pese-pesenga nea fiafi. Ya, whamole wa tu lai le fatas, wa ngai fatas. Ia, so o atu ai mal whalua whatolu, whamole, whalua whasu mal tolu, au lo I tūta wanga vale,
whamole le tūlio, whālua, whātolu, whāwha, whālima, whamole. E alanga po lokal kako lenga, leanga ele pi o whapea whaingo lenga, sau mai ku o whamole. Ala le, ai alu se pi o ngā, whainga kai ka mi milo lau sa, whamole. Ma ngai ala lu sa o ngai alu sa o le le iai, whamole, le ai uso manai tu whawhine, whamole, ia. Whātolu, whālua, whātolu, whāwha, whamole, ia. Su watu whamole, mai sau tau mawhitanga. Ma ngai o le pito la soli. Lua tolu, lua wha, lua lima. Le tu tawanga vale lea, lua tolu, lua wha, lua lima. Tu lai le wha masinonga. Su watu mai sau tau mawhitanga ne fiafi ma lolo no sai. Ma lo fo ile loto te tele ile li. Ia le li. Whamole tatou mawhitanga. Ia lo tari ngā pēa na inisio na tatou ainga. Ia au te talo sanga atu mo uloto maualanga. A whaapea ua umalau mua. Whaatali la ititi a whaamole. Ia se i umatu si vaenga lea. Ia o na toe sau leo lau. Lona lua whaamole. Ia mi ia le ri. A usu pesele tasi al whaili. Ona outu inatu leo le avanoa mua. Ile au talavou mai mangele. Mai le sunga i le whawhengaina ia usu. Ma le whale tua. Ia mo le lato ai tema e tasi. Ia o le whaasolo i lo tato por kalame. Ia se ele mu le pea lo sa. I ne fiafi ia le ri. Money.
lua ia le li le fiata kai lava. Haleluia. Fia ni ingo le to le fiafi. E tu tau matau lea fa lima fa ono fa fitu fa valu fa iva lima sfulu. Ia tu la iloa fa umba tu le tu lea fa mole. Ia fa lima fa ono fa fitu fa valu fa iva lima sfulu. Wala umar pito la yo. Ia amae aloa si vaenga ia. Ia na tanga lole lo to suatu. Toi fai mai lau tau mafutanga fa mole tatu. Enga nei avanoa. Tina tu le au talavou mai mangele. Ia mo lato ai tema ne fiafi. Ia mai se pati mo le whanau. Talavou mai mangele. Ia o tau taimi le nei. Ia le li. Pati. Hei. Mai. Fasisilanga ta ua le fa molo tu ta wanga vale le ma ngai ale tu ta matau le fi le mu le tu ta wanga vale fa mole atu ua lo nu foa to e fo le mai le numera sa e no fo mai ala lai ono ni stai mi wa sa ua no fo le nu foa ala il tangata e ona le nu foa le tele lava nu foa ia va no to tono I suma yai fa molo ta to le ainga tasi ta to te fe alo fanim ta to tala noa fa tasi ia maualunga libi ingo le tua fa mole le tuta wanga vale ia mas pati mo lau talavou to mau onga loa ali te ia wale pati oh Christ!
tango fio le tua mele tu fatasi e ua ao avis patpati tato te whaftai ai le lato ngaluenga o lunga le vi inga o le li nia fiafi ia fa mole whanau tala voule na pese nei le fiafi ia ngai atu ia whaistou tau maftanga ia le li ia le ngata foi lea ia o nai tato worship team fa mole ia whaistou tau maftanga i nei tula le aso i pole nei foi a fiafi ia le atua fa mole a fa peo ia Ioane le Isef Ioane fa mole a fa yo e fa fonga mai ia su mai fa mole tato maftanga le ava lava ma le fa alo te tau tala ai ia o lo mai le fa silanga mai fa fo atu le nei no fuanga fa mole ia o te le lopo le alta ungo le mele o le vape e pole a ia fa mole o le nei no fuanga ma le lotoani e fa asa i nai mea fa pe nei fa mole ia fa mai e lo se tapa a le vape fa mole tu sa mea nga e lua e tu sa lo na fa nga ina ai se ese lo ta unga ia malo wava malo fa alo ia le li ia le la tato to titia uma tato por kalame o te o nefiafi o te manatu le la fai foi nai fai longa la iti mol tato la mua ia fa mole tan so son mai se sia tan ne fa mole ia e mai tato ia fa mole ia me masani tausanga taitasi ia masani lava ona fai tato fai longa ia mo nisi fo i o tato lau mua ia i tu langa te tau ona iai ia toa tele ai le lei umaata mati e le lei umalava i latou fai ngā tāia na fai o se filfilinga ma se fai unga i le nea fiafi mai uma tatou mele o wha mole tan ia le alii ia le alii le fiafi ia a mole tan fanga yo me fa mole ia le to titi lava o tatou taipu ia le ava mal fa lo alo malolo on sai ko mit fa foi ia sunga fa fenga ngam fa tua ne fiafi ia le li ia le li ne fiafi ia mana ia le lau tanga o fai e va ve fui ia mai le nei tausanga fa le aonga ia sa tu ni matai e tau le fa iloina fo i alom fa na o tato wa o tuspaia o tato e kalesia vaenga taitasi manatu e anga i mai lava le tama ma le tene ua mai ona o ina i to tono lana e kalesia ai le tal tonunga ia fifilinga mfai unga fa pea langa o to tonu wa onga tuspaia e ta pena i le tama ma le tene go forth to serve le autuna o nei fa moi o to tonu la no fuanga ni e o ina le tama ma le tene a onga au wa le fina ngalo le atua ia le pa taitia ia o tu ia na tilo yai basenga tasi umalava e ai le manatu sa tau mafai se fainga ina ia tutusa le lei ma ia pa leni fo ia tato tama matene a onga nei fo tau sanga lu lima o le mai tau mai le amatanga le tau sanga e au tilo to toa ma tau fai a onga le tangata malana nga yoi ma le tangata fo i malona o langa soifua i le ali pe la no fai atu e tutusa uma ia ai to atasi ale tangata na piki mai le vaenga lea e tau le fa atonuina le telo taimi pe au mai au na le atua le nofuanga nei ma temi o aonga ia ia le ali avala au atu lo suafa ia na su mai la ia le vatu ia lau fa ilonga le ua tape na ina ile nei afiafi yes o le ua o tango fa upu fa pea o le tama malitene e se le fa alo e se le fa alo i to tono nei no fuanga o lana tala noa
o ana me fai e fa alo ua piki mai ai le tangata e tōtasi o le ua ia mauaina o le tamaitai lea o sia tau ai telesia mai Glen Eden Samoa Assemblies of God whaftai sia e o foi ai a matou e sawasia fai matou fe au e fai foi e isi vainga ia o le mea mai tau lea whaftai sia whamanuia lea tua moela ave le mea ngai kui ko kongo lo fali te au tilo e te mana tua ila ango tuspaia nanga kelo kakou kele kuspaia e vaku ile kausanga le taina whaonga ina ka kia ia mai skamare e kuma ia il mga kelo o le ango tuspaia sunga so alo tanga loa lilo Yosef ia vai le manga ia whaftai sia whamanuia lea tua te oe ia alu e pea sia ia le li o le class captain le lei fa apel vaenga ia ke re kilo ia le tangata ila ko me fai le lei le sota inga le lei le sota inga ila na vasenga o ame vave ia ko ngeki mai o le ua ia mauaina o le o le ua ia mauaina le failonga lea o le tua whawhine por whaletua ia paenga Christina Setu my New Jerusalem Church ia le risi haftai tina o le failonga tina vai le ata laula aunga e tau tilo ai alu e lue mai ya ata ia whaftai tina le tele tina le sota ingo lana senga te mi uma pe alea ongal tama titi va ve o mai o le fa noi ia le li o le tangata esele lau va ai ele van sau ai esele finau ese fo ilona to lona loto ia le li e ia kai me kuai mai ai ke va ai ya o ia sawa ke va ai kwa la mai tu mai lava ai ese male fa mauni ina o loto i nei fo i tangata o le o ia maua ina nei fa ilonga ta ua malona matango fie o le fale tua ia te wrong neckling mai le First Samoa Full Gospel Pentecostal Church Manureua o Kilangi New Zealand ni ia le alisi o le si failonga o le tangata e se male fa mau popo i meo le aunga fa mau popo ia ke le manga o miengi au ngale tu fa pea a fa mau popo ia lak foi ko ngaluenga fa mau popo ai a war fa mau popo ia lak ka lepe ko ngaluenga fa mau popo le lotu ngai va ai le fa mangui ia le tua ia te oi a kongu foi lopo le lei o le fa le tua po le awao e ala nga le lei tangata fa pe nei ia vi ia le tua tangata fa mau popo le lei mea ia o le o ia mau ina le nei failonga we o le o ia mauaina faftaitia o le o ia mauaina le nei failonga taua o Sefo Samuelu Malo Gateway International Ministry Auckland New Zealand Samuelu va ile tu si pasilia ia o le tusi pasi e fai loa tua ia te oe ngau tama le lei whaftai a tein mo le tatalo mo le nei tangata ia le lii Hallelujah tangata ese le finau foi le wha mau popo i me le lei toi lua na te manato ia o le tangata e esele vave le aonga
e se foi lona loto i le aonga. Ia o ia lea o lea le atau mawhai atu ai se fuafuanga i le nei afiafi. Ia le atua. O lewa ia mawaina le nei whailonga e se le vavi ai ke va ai fo e ke sau i o manka penga aku potu aonga. Ia o lewa ia mawaina o le la mua tulung fa pe lima, tulung fa pe. Tulung fa pe. La mua tulung fa pe lima. Ya pe. Hei hei hei. Ya o lewa ia mawaina o le tamama tua ia yo asa masoe. Mai au kilani. Hallelujah Kalesia. Hallelujah au kilani Community Church. Hallelujah Auckland New Zealand. Pa tai masoe. Mai pitu la luti. Ta forum. Ya, soe. Fia Moses tama fa pea. Ia leli. Soe fa sa mo soe. Ma soe. Te tusina ole ata mo lo faletua. Mo le ata mo lo faletua. A tonu foi o lo faletua le vave mai ma soe le aonga. Ya ia leli fa tai ma soe. Fa manuia le tu te tama. Ang leli. God bless. Soe. O le lasi. A fa pe ise si me tu atu le lasi. Full stop. O le lasi. O le tangata na ave iai lo fa atu ina i le student body. I ngā luenga e whai. E le ngata o lona tiute. Ai le mawhai o na ngalo lona tiute whai tono no fuanga nei. E ai le manatu i le vava ai ma le tangatanga ai. E le whai ngofie. Ai o te whawhetai te mi uma. Ai se i vanga nā ua i ai se whalave tuatua ngia. Whato ai loa leo na wha noi mai le nei tangata. Ai mai le amatanga o le nei aonga nei tausanga. E le mawhai o na tu ua lo na tiu te whai. Tangata whaatua ina. Te lo e tono e kālesia ai eis tangata whaatua ina. Bi ia le alisi. Tato lau mua foi. Ai eis tangata whaatua ina. Bi ia le alisi. O kou makau sanga mua lua ma le tolu e le ngata o inei. Au lunga le online. Whaatua ina ma o tou. Ai o filifili al tangata e to atasi. Ole best of the best. Bi ia le alisi. O lewe ia maua ina. O le sui perestene, le sunga ia tafa, tautia. Tautia tafa Luteru, Unity Rec, Takanini, AOT, Auckland, New Zealand. I ia le tua. Tafa, ia, lau, tu spasina, ia le li. Ia male atale e tu le lima lo fale tua. Tu le lima lo fale tua tafa faftai. Ia le li. Fa mole ua ia le me misi. E ia le misi. I mea fape nei. O te toe wala awatu Christina su mai lau tu spasi ua ngalo. Te le lopo la me ua ngalo ai. Pe mo i le aluatu al tu spasi. Pe le mo i foi. Ia su mai Christina. Faftai Christina. Faftai le lau mua pele le loto. Ia a uma foi. Aue ke wha ngoa. Ke foi wha pe sor fiu wa. Ke lo e o lea tua sila isi mea ia te oe. E lo o ngei o te wha malia tu fo i si vaenga le lunga le online. Ia le ngata o Australia, o Wellington, o whea lava le mele ke a onga mai ai. Ia le li. A tonu o le tausanga nei ma le tausanga lea. Ua lu watu ro o i le lisi. Lisi o le tato pe o wha moenga o le nei a fiafi. Ia le atua. La mele tu e avesa pate vi ai le atua.
Aftatia, tailava lestala. Nei ngalo ia te au. Whaamole mole le tatou mafutanga. Sunga i whawhia ngainga, mawhaletua, a inga uo, mai masani. Wa ia o Samoa, mwhaina poto le nefiafi. Lo ia le tatou tusi o le iapuku, lo tua i o, whaamole mole lava. Whaapea te alu watu ua uma. Le tu mai le sunga ia tenio, ia ma le whaletua, ia le alii. Sua i whapeo, ke sua kua uma, ia ngai kangole e oka sautusi, i o ia tenio, ia po le tatou academic dean, ia e oka i sautusi, ia o ngā ka oka ngā ia le aso e piki ai, ia ma le aso e vatu ai. Ai to tongi la, fato a vatu ai le wha amone mole, ia le li whaftai atu e sa ngā lulue le tatou ia puk, i le nei tausanga wha amanu ia tele le atua, vi ia le li. Ai o tele i tuina atu le se songa le presidente le tatou lau mua, songa ia soalo, tanga loa, Lilo Iosefo ia le presidente, se si whaupunga o le puleaonga le tatou lau mua, ia mo lana saunoanga, i le nei whapitoa nei po, ia lana saunoanga fo i le nei afiafi. Ai whaftai atu le worship team mai mangele, sunga le whawhiangainga ia ausu mai whaletua, ia mai lātou, whaftai mai spatpati mo i lātou, le whaingofia lātou ngaluenga, o le peseina ma le taino vi inga o le atua, pea foi lau talavou sa pe fom, i nei fiafi, whamanuia le atua mo o tō uma lava i nei fiafi, ia vi ia le atua, se si me pau atu, o te whaftai foi e ui lava nei pau atu. Whamole mole lau sunga presidente, a tonu lava i ongo mea i a te au. Whaftai atu le whaletua ia Eni Morisa, mai se pati, mo le te uina ma le wha, au le ino nei no fuanga, o lo tatou whaunga ina i le nei pō. Whamanuia le atua a whai o tā pena se asu whanau, o se whae poiponga, po sesi lava mea. Ia wa ai le whaletua ia Eni, le saina lai tu mai tua o, ia e whawheso o tā iai. Ngalo foi e te au whaftai atu le sunga ia Sani, San Paul, ia mo i la tau sa tā pena ina, le tau mafutanga, whamanuia tele lava le atua, la o tō ngaluenga, whai le nia fiafi, ia whamanuia le atua, whai foi e te manao e whai se tau mafutanga, ia manatua ia le sunga ia Sani, te wala au iai, ia wase whamoe moe tā ua. Ia tātou mafutanga, o le awa noa mawalunga le mo le saunuanga le presidente, o le tātou rau. Mas pati mo le presidente au le lei, ia le ri. God is good. God is good. And all the time. Ele leile atua. Taimi malava. Laimele tu fatasi o au. Ave se pati leia fiafi mo le. Tatou MC. Ia o le sa whafoina lei vaenga o le tatou Paul Kalame. E eile whaitau a tūle toa o le tunu. A fofola le fala o Samoa. Ia ona whaitau lea o tupe. Ia awa ona pa ia ma ona mamalu. E eile o le langona o le nei fiafi. O pa ia whaale malo. Pa ia whaale atunu. Ia maise o pa ia whaale tala le lei. No watu whaatini o tausala. I whale o polu tutofi o le atunu. Ia la lato whatu a inga tausi. E o maia pa ia mamalu o le atua o le ou le malosi o malava. O le suafa i sili suafa o malava. O te ofo alofa ma whaafeiloai ma whaata alofa tuai. I le anganga e tumu i le whaaloalo i le nei pō. I le pa ia ma walunga ua o pea i le maota nei sa mani pule center. Toi ave sau pate vi ai le tua. Ia, ale whaia se whamatalanga e winga i le nei whamoe moe, ia awa le nei foi tausanga, ma le whamoe moe le angtus pa ia. E fia wha leo lava le anganga o le whaafitai. E ei le taritonunga, ia o lea ua te ai langi le whetuta matangi, ia awa le vi inga ma le whaafitai i le atua. Awa o ia lava o le mafuaanga o le nei fiafi. Awa ana le se anoa le atua ia te tātou.
ia e lē mawhai o na tau I manu ia lenei e fiafi ma le wha moe moe. A o le anganga fia ma le anganga whaanga e tia ia e whai ei lo leo whatau waa ia e whai ma sui o le ofisa o le aonga tu spaia e wha leo ai le anganga o le whaafitai te le lava I le nei po. I lau sunga I le taitai au au o le ekalesia a le Samoan Assemblies of God I New Zealand nei. A mai se o le komiti whaafoe. E le vasenga o toi ina ia mo latou whaletua. Mo moli atu le anganga o le whaafitai le nei po. E le whaangaloina le paia ma le mamalu o le au whai ngā luenga to tofi a le atua. E le ngata o to tonu o le tātou mata ngā luenga. Ai mai se foi o usoa au auna I le tala le lei. I nisi o tō vine. Wha malo le tāpuai. Wha malo le whait talo. Wha malo foi. Ia maulo tō lango lango. Ia ua le wha moe moe o le lau mua nei. E le whaangaloina foi le anganga whaafitai I paia maua lunga o e kalesia taitas. Ia e ailo mātou manatu I le nei po o paia mamamalu o le ale o I eise tala. Paua lea o le anganga o le au auna I le nei po o le anganga o le whaafitai. E lei se mea mātou te mawhaia. Ia pe ana le ailo o tau lango mai. Ia awa le wha moe moe o alo matama whanau le kalesia. O ainga mauo, ia whaafitai te le lava, mo le tapua inga whaafitai le lango, whaafitai le whaiti talo. O vaenga uma o le nei wha moe moe, ia e langona le anganga whaanga e tia ma le anganga whaafitai le atua. Mananto fo ia leo po se lilo I le paia maualunga o le au whainga luenga le atua e maise o le tātou mutanga luenga. I le toe afua ina mai o le wha moe moe. Ia aperila I le tausanga utua iatu. Ia whaafitai le atua. Ia na toe liu le tō whaama le wha utautanga. I le komiti whaafoe ai maise o le matanga luenga. Ina ia whaapena o na toe whaau awina le wha moe moe o le lau mua nei. Le tali tonu e le I whaingo fie. Le tauasa ina mai. O le toe amataina o le nei wha moe moe. E mawhai ono o tū I le afiafi nei. Ma o whape atu. Ana le se anoa Yehova ia te tātou. E le mawhai o na tau nuu le nei afiafi I le manuia. Tātou ave I le atua, le vi inga e ala I sau tau langa pati I le nei afiafi. Ia ina ua maea le whonatanga o le nātau sanga. Ia o lea na toi whaatatia mai ai le kālena whaale awa onga. Ia ma wha ua wina mai ai loa. Ia le wha moe moe o le lau mua. Se ia tau nuu mai I le aso le nei. Ia mo le sila fia foi na o nai vaenga e oto atu. Ia o le nei tau sanga I le vasenga mua po o le Certificate in Biblical Studies. Ia e toa se fulma le lua I lātou. Ua wha wina I le tau mwhai nei tau sanga I whaafitai ai le atua. E le ngata o au kilani a o Wellingtone pe ono foi ono tau whaafonga nei po. Ia e iai nisi o sui, ia mai Australia. Ia e whaafitai ai le atua, ia o lo mawhai o na. O atu lea foi vaenga o le awa o ina o le upu o le atua. Ia o te ilo foi e le, a whai foi o e alala mai le nei po. O iai le wala aua le atua ia te oe. Ia, po whea lava o New Zealand e te alala ai. Ia o lo maua le awanoa e mawhai ona e a onga mai ai. O no leo whaatino ina I nei tausanga atoa, ia online classes, mo vasenga umai tonu. No no winga, ia so se mea lava o New Zealand, Australia, po whea lava fo e te malanga iai. O lo mawhai ona maua le awanoa e te a onga mai ai li wha moe. O le vasenga lua po le diploma class e toa iwa I lantou. Ia ma le vasenga lona tolu po le bachelor class. Ia e toa fitu I lantou. Pei foi la o na iai le nei wha moe moe. A o le anganga maualunga foi ma le whaafitai le atua pe o na o tau sila le nei po. A iai nisi o sui o tama whanau a e maise foi o au na le atua.
ua whaiwina fo ilo lātou tama whai i le tūlanga mawalunga o le master level i le awhionga le atua e peo na iei lātou e toa whā ia e peo na iei nei pō. O nisi nei o awa noa e whaaftai ei le loto i le atua. A wā o moe mitinga nei anai o tātou tamā ua lalango mai ti asa. Ai mai se foi o le sau whainga le komiti whaafoe ma e na lātou wāfua ina le nei whaamoe moe. Ai whaaftai o lo tātou au nei se atua e nā te mawhaia so se mea. Mau ai le awa noa e mawhai ai o na whaalau te le ina le ao o ina i le fionga le atua. E le ngata o tono le nei lau mua a o atu nuu i whafo atu o loo mawhai o na whaau wina ai o le anganga fia lea ma le anganga whaaftai le atua ia e peo na iai ila tou o mawhai o na whaau wina ai ia le wha moe moe ia i le nei vaenga o le tausanga. Ia e whaeloa atu fo i le nei pōpe o na wholofola atu o le tātou MC. Ia o lewa o lo iai tātou form si tua i o, ia pe a whaapea e te whia unu whale mai i le isi tausanga o ngā. Ia o le a amatalia, ia pe a mai a le wha moe moe pe o na iai. Ia mai se fo i la tau a wha i wina le tau mawhai li tūlanga o le bachelor level, ia o lo maua fo i le avanoa, e mawhai ai o na wha wau i lesi stepu i lunga atu, ia pe a whai lava o le fina ngalo leo le atua, ma lana wala aunga, i lo soifua, ma lo wola. Ia o nai vaenga ina e mana o e whailo atu le nei pō, o le wha moe moe, o le tātou laumua, ia e wha mai aina lea i le asosa, i le tūlae tolu, i le fiafi, ia o le tātou wha unga aloa ia lea, e tau a au ai tu spasio i lātou nei, ia a wā le wha moe moe e pei ona iai. Ia no nai vaenga ia e wha manatu atu, wha mole mole, whai a o ngā malawa tātou laumua. Awane i ngalo le tūlae se fulua tai au, ia le tātou wha moe moe, na ua uma na sauno atu, ma whailo atu le academic team, tai au e le se fulu ma ai lava tātou, ia ona iai nisi vaenga e fia wha maea, ia o le wha moe moe le nei pō. Ia manatu pau ia o nai vaenga, o mawhai o na whailo atu le nei pō, ia tu sai mani tātou maftanga, au le au whau un leia fiafi, ia te lola a tele se tala i le aso sa, ia walo tō wha moe moe. O le whai mai se wha matalanga se tasi tangata poto, o le mutaanga o se isi mea, o le amatanga le nā, o se isi mea fōu. Ia awane i whiu, i le ola a o awina i le upua le atua. A whai e taha ua e le lalo langi le ola a o awina, e iai fo i lo utali tonunga, e whaape nā fo i le e ka le sia le atua, e mana o mea fo i le a o awina o i tātou i le upua le atua. Te le misiona o lo whaatali mai mo i tātou, a ia whaamanuia tele le atua, ma lo le ono sai, e tātou au whaau, ia ma lo fo i le lava pale, ia awale nei a whaamoe moe peo na iai. Ia whaamanuia tele le atua i le nei fiafi, ia pe a taape le filali i matu wama le fua, ia alofangia i le atua, le vasenga o le komiti whaafoe, a maisi foi o au na le atua, e ka le sia, sa mo o poto, a maisi o i tātou uma, manuia tele le nei fiafi, ono Yesu, amen. Tātou whaili, tātou pese whamone ia leo tātou o mai le whaiwina o le tātou mawhutanga, wala atu tātou whaili, tātou pese ne fiafi. Ai le usuina le pese, ne fiafi. Ia le li, whamone mole poua o atu le tātou skulimi marikeke. Wa uma. Ia le li, ia le isi mei le tūlea whamone mole, ia le li ai le fai wina tatou lau mua tatou feloa i tai au le tula se fulu tai au le tula se fulu tai au fa mo le tatou lau mua ia le li ne fiafi usu tatou pesele tasi ne fiafi ia tatou sauni lola ia le tatou te
lea la afa le valu manatu alofa fo'i komiti fa'afoe ia i nea fiafi ia i ia le li'i ne fa'amolmole fa'afetai atu i suga i fa'afeagaiga ma aʻoga mai Australia ma aegai na malaga me Australia fa'amanuia le atua suga i fa'afeagaiga ma faletua tai fole suga i fa'afeagaiga ia kupa ma faletua ia Albert ma faletua i ia le li'i fa'afetai tele lava le sumai i ia le li'i o le tatou laumua lenei ai ai ni stameti unga mai ia vi ia le li tatou la mua ia vi ia le li anga leile atua ne fiafi ia ususu tatou pesele ne fiafi ia ona tatou sauni le tatou te malo lo usu pesele tatou tu lai fatasi lunga silo wa auta matau ile atua a uma no usu pesele no utu ina le sunga sui tai tai o le sui tai tai fono tatou la mua sunga ya famanu la tua peniata na te fauina i tātou se tatalo amaya tātou mafuta la ia le manule le tai le fiafi vi ia le li pese mai la tātou pese lea ele lei le nice voice Sumau ele fati tia le vinga ma le fatai o la wafio e o lea o lo la e lea le pale o ele tua le fa manu ma le fa de enga o pule o le malo e siri ese la wafio o wa e foi le nei afiafi mai fata nuina sa tu ina tu la wafio le tua telo taimi ma le nei foi tau sanga lo ma tau tama
ai whaatai wa e anga le mai, mai a lofa mai, ma whaatau nuina, le wha moe moe o le lau mua pe ona mātou iai le nei pō. Sauri mātou tu ma malo lo le rie tai lo mātou anga i atu, ia wala o le awia, ia i po le wha moe moe o le nei weekend ma le asa, ia mātou te wha moe moe o le atua le lei, o le atua wha maoni, o le atua tani manao, o le atua e whaatau nuina, o mātou i loa e te letu la fua i mātou le atua. Whaamunuia le tāpe atu o lau whanau, na i o mātou mātua a inga woma e masani, ia na mātou iai whaatasi nei pō le atua e, ia o le nganga whaatai. Whaamanuia lau whau, vi ia lau fio lo mātou tamā, ua tini mai le whaamoe moe o le nei a piafi, ia o le aso sā le atua pe atu sama lau whingalo, e whaarua taunu unai, whaatotoina, nei tāpenanga. Iei ate o le vi inga le atua, o le whaamanu ma le whaatai, nei o i le whaamavau e whaamaulava, o lo swapa Yesu, o le malawa tuai. Amen. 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 Si batasi no tato to ao mo tato lima fa beatu to God be the glory God to God be the glory forever. Tai ya tato lalo mai lalo fa ta lo fa le se seisio o tafa fa ye le le ni fa maoni le tua ya matato ma futa le le fiafi le lo fa